Re·bagiparangde u·iengjok aro jerangan da·al salni bako re·baa aro bisongko u·ikujata. Indake A·chikkuchi skiade indita experience dongja. Ia gittamgipa ong·jaode brigipasan ong·engakon, mo? Uni gimin angade kattarang basakode pangpil chupil daka, iachi uachi daka. Jeba ong·china anga bebe ra·a, Isol an·chingko dilgen aro jekoba anga da·alo na·simang baksa golpogen ba agangen, ua pilakko Isol an·chingko. Unon uni ripeng uko ua mondolini pamongchi rimangaha, rimangeming golpoataha mo. Aro pamong aganaha, na·a giljaona re·barongbo, unode na·a Jisuko ma·sironggen. Uandaken jen somoio ua pante re·barongaha, re·barongo bia aro ja·manona bia Isolko ra·chaknara angara maiko dakna nanggen ine pamongo sing·jok. Unan pamongara aganaha, na·a Jisuko ra·chakna, nang·ni janggitango ra·chakna ong·genchim ong·ode na·a napolako man·na nanggen. Uni gimin ua pantera aganaha, anga indide napolgen Jisuni bimungo mo. Uni gimin pamongming name golpoaha aro changsa salsa aganjok, ia salo chinga napolgen, napolani maiba service-ko dakgen ineming. Un salo re·angjok ua pante, an·ching usually mo, normally je an·ching chiringrango napolata mo, immersion baptism ka·a ine agana. Uandake pamong biko chiona rimangaha, rimangeming aganaha, da·ode nang·ko Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo napolatgen, aro nang·ni skangni bewalrang, namgija bewalrang, nang·ni paprang pilakan Jisuni bimungo su·sranggenok aro na·a gital mande ong·genok ine agana mo. Uni gimin mandera agana, ong·aigen, indide, anga ready mo, anga ready ong·enga. Un ja·mano pamong biko Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo chiona ra·angjok aro biko napolatjok. Dakeming chioniko jensalo de·doaha, biko rimdoaha, uno biko aganaha, da·ode na·a gital mande ong·jok. Aro nang·ni skangni bewalrang, nang·ni behavior, nang·ni nature-rang mo, pilakan talaha aro nang·ni paprang pilakan talaha aro na·a gital mande ong·aha mo. Skangde uni gimin nang·ni bimingara da·ode mo. Nang·ni bimingara da·ode, skangde maine aganachimna bini pante miting somoini bimingara ong·achim Narayan, no? Jisuko man·na skang, uni gimin nang·ko da·ode Paul ine donskagenok ine pamongara aganana. Dakeming bia kusi ong·aha mo, gital janggiming baksa gital bimingba man·aha. Uni gimin bia kusi ong·e an·tang nokchi re·angpila, re·angpileming biaba mai dakjokna, balti mo, balti dongaba, balti, bucket no, bucket, baltingo chi ra·bana, ra·baeming an·tang room-ona ra·bajok. Ra·baeming da·ode an·tangni almirahko ojokna mo. Oeming biara botol ge·sa bikotjok, bikoteming aganahana. Na·a skangode namjachim mo. Nang·ni bewalrang namjachim, da·ode anga nang·ko Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo da·ode napolatgen ineming mo. Un ja·mano biara ua baltingni chio ua botolko sim·bruahana. Sim·brueming da·ode, o, da·ode na·ara gital ong·jokbe. Skangde na·ara chuchim, da·ode orange juice ong·jok mo. Uandakeming biara uko ringjokna. Iara ge·sa joksan ong·aia, haida ia story-ra mo an·chingni janggitangoba bang·en haida skianirangba donga mo, an·ching ukode na·simang an·ching chanchie niaina mo, baditana ia story-ra an·chingko effect ka·a mo. Hai an·ching Isolo bi·na. Gitel, nang·ko miteltaia ia nambegipa somoiko on·anina aro nang·ni patianina Gitel. Gitel, mitela nang·ko ia 2019 ia bilsi gimikkoba na·a chingming dongaha, aro chingming dakchakaha, aro chingko dilbaaha. Mitela Gitel, chinga ripengrang ong·e ia Larubama mondoliona Gitel na·a chingkoba dilbaaha, chingni journey-oba na·a chingming dongachim. Gitel, ia.